Rich got the bass loud. Yeah. Ningahambi ningalali, phezu kwezinto, ndiphezu kwezinto. Se boy right. Ah, wena yam. Eh boy. Eh sani. Se boy. Mina sibile egosini kaloku zithini ngawe na sekuba zimpatha mani yabo kule ndawo funa sibe saziwe boy yam. Hayi nje ndahlula, ndasuleko sabethu. Hayi boy khululeka mani sinolonye ulayini ngomshanam. Bona ngoku sidinga ikawuza, sidinga imix apha sibe sibethe ezweni sobetha ikantini yodwa. Yazi uthini boy? Into esizoyenza ngola sobamba la mantwana mani. Kukhona amantwana azoqhamuka noba kunini apha aphethe ifowuni aphethe nemali abantwana. Into esizoyenza siyabamba qha. Shiya intwana siyayibetha mesiyibetha. Uyandithola boy? Hayi mfethu mna ndayewa lo. Hayi ntoni abashana masibuyele kule way mani ndiyakucela mani. Masiye ukuphilwa ata siye masiye ukuphila ngokuhlupheka ntwana yam ikhona khona ulayini boy sibuyele kwezwethu ntwana yam. Mfethu mna ndingayifuni ijeti, ndiyafuna uphindele esikolweni. Phola boy unayo imali yesikolo anti abazali bakho bashona. So ntwana yam hayi masibethe le way kaloku. Ndizama icebo kodwa. Hayi make a plan boy masibuyele kule way mani. Nantso eyo senzele imali ukuze sibuyele esikolweni. Nam ndiyasifuna isikolo boy nguwe wedwa losifunayo isikolo. So ke sizame iplan nje yam. Okay, siyenze lo nyaka kuphele kuwo siyayeka. Gcwala boy siphinde esikolweni nonyaka uzayo yabo. Nakanjani sana. Ndiphezu kwezinto, ndiphezu kwezinto, ndiphezu kwezinto. Ndiphezu kwezinto. Ndiphezu kwezinto. Hayi yabo. Masesifake pakuwo ngeke hayi masipakuwo. Theni ngoku? Isikoti sinje. Mfethu uyamazi? Eh, skiphani pho bavale endleleni kodwa masihambeni mani. Ekuse uyamphusha umshita. Safuri yanjalo. Hayi kuse man, akusekho lapho mna. Kuse push yakho ndayincane. Hayi mfethu yike hemisphere yam. Nca mfethu, olethi londibetha mfethu, uyaphuma nobhongo. Ngakho umjita, ngeke ndikwazi mna ukufaka into encinci kangaka. Se mude shayisela boy. Se boy nje wena sonilapha zani. Thini ngawe? Thini ngawe lo? Ube nemali lwana. Uthenga lwandini ini futhi phatha le mali thenga inkawuza be ngayo yonke 40 sahawu sekuleqa. Cela le sweet. Se boy thini ngawathula wena isisiketi sakho ndiyasibona satheni wena. Action. Boy thini ngawathula wena isisiketi sakho ndiyasibona satheni wena. Cut man. Hayi man bafethu mani man.